Хаттар ду, зудчунна къолам хьокхуш хила иза, иштта басар а деш, цкъа цӀомаш дӀадаьхна санна тодан мегар дуй, дӀадохуш доцуш. ДӀабоккхуш цхьа а цӀоцкъам бац, делахь дӀадаьхна санна генара хьаьжча, иштта кечдеш, тодеш ду-кх, и мегаш дуй аьлла. ЦӀоцкъамаш иштта басар деш тодан мегий аьлча, и тодан мегаш ду. Делахь оцу тӀедогӀуш зенаш ду-кх цуьнгахь. Иштта ахь дӀадаьхна санна иштта кечдича, зе хуьлу цуьнгахь нахана. Тахана генара стагана хьаьжча, генара тӀехьоьжуш волчунна ца хаьа, уьш ахь тодина ду я уьш дӀадаьхна ду. Улле вахана ца хьаьжча. Генара хьаьжча, уьш дӀадаьхна ду эр ду. Хьенех цӀоцкъамаш дӀадаьхна эр ду. ХӀунда аьлча цунна ма ца хаьа уьш дӀадаьхна ду я уьш дӀадаьхна санна кечдина ду. Тахана дуьхьа шегахь хьаэца дика масал долуш болу зударий, иштта дуьхьа дин тӀехь болуш болу дика зударий, иштта цӀоцкъамаш басар деш буьйлабелча, цара олу, хьенехера зуда ю-кх дика йолуш, цӀоцкъамаш дӀадохуш олий. Ахь дӀадаьхна дацахь, иштта кечдича цара, ахь дӀадаьхна ма олу. ХӀунда аьлча дӀадаьхначунна хьан кехат цхьатера ма хуьлу генара хьаьжча. ШолгӀа зе а цигахь хуьлуш долу. Иштта дӀадохуш буьйлабеллачеран хьо таръяла бахьана хуьлу цуьнгахь. Тахана иштта цӀоцкъамаш дӀадохуш хьарам доллушехь, лелаш болчеран хьо таръяла бахьана хуьлу цуьнгахь. Тахана цхьаболу зударшкахь аьлча, ма даханчу цӀоцкъамаш дӀадахар хьарам дара аьлча, цара олу, суна хӀунда ца мегаш ду уьш? Массо а зуда ю-кх уьш дӀадохуш олий. Басар деш йолу хьо дӀадохучарна юкъа юхуьйту цара. ХӀунда аьлча генара хьаьжча царна ца хаьа, уьш дӀадаьхна я уьш иштта басар дина кечдина ду. ГӀоле дерг уьш Ӏаддича гӀоле дара-кх, хӀунда аьлча царна нахана хьадолуш долу зе ца хилийтар дуьхьа.